Unnur Valborg, samstarf sveitarfélagana nú á þessum tíma þegar COVID-19 geisar? Það náttúrulega almannavarnanefndirnar vinna saman á svæðunum. Það eru tvær almannavarnanefndir, önnur í Skagafirði og hinn í Húnavatnssýslunum, sem sameiginleg fyrir austur og vestur sýsluna. Og svo ein aðgerðastjórn sem starfar á Sauðárkróki. Almannavarnanefndin, hún hefur verið virkjuð í hérna? Já, og á báðum svæðum og var virkið strax og hefur verið að störfum frá því að þetta kom upp. Hvert er í hlutverk almannavarna nefndar? Er hún með yfir stjórn yfir öllu saman? Já, og sér samhæfingu alla aðgerða og tekur við upplýsingum frá almannavörnum í Reykjavík, almannavörnum ríkisins og svona samhæfir aðgerðir. Hverju sitja í almannavarna nefnd? Það eru aðilar sem að sveitafélögin tilnefna, aðilar sem eru fulltrúa viðbragðsaðila og sveitafélagan og fleiri sem að þessum málum koma. En svona þín yfirsýn, þetta er orðið svolítið svona dag frá degi, getum við sagt. Það er akkurat þannig og við náttúrulega gátum aldrei séð þetta fyrir og svo eru hlutinni mjög fljótir að breytast, þannig að hér þarf bara að taka stöðuna dag frá degi og stundum oftar en einu svona dag og meta bara aðgerðir og aðstæðir út frá því hverju sinni. Innviðirnir, svokölluðu, reynir á þá núna virkilega? Það gerir það sannarlega og það verður nú bara að segjast eins og er að það er mjög ánægilegt, bæði sem íbúi og eins starfandi hjá samtökunum að sjá að kerfin virka. Almannavarnanefndirnar og við fengum auðvitað ágætis rennsli á það í óveðrun í desember og þá var búið að laga heilmargar hluti sem að svona misfórust þá, þannig að við vorum í rauninni betur í stakk búin til að takast á við eitthvað svona áfall eins og núna ríður yfir. Þannig að það er ánægilegt að sjá kerfin virka, en auðvitað eru sveitafélagin heilt yfir að leggja allt kapp á að skerða sem minnst þjónustu, en þau hafa flest lokað skrifstofum bara til að gæta öryggis starfsmanna og einn íbúa og mörg hver hafa hólfað af starfsemi þannig að það er ekki samgangur innan svona mismunandi sviða og deilda því að auðvitað skiptir langmestu máli að geta haldið þjónustu uppi við þessa viðkvæmustu hópa sem að sveitafélagin er að þjónusta. Þannig að þín skrifstofa hún er lokuð? Já, skrifstofan á Hvammstanga er allavega lokuð og sömuleiðis skrifstofan á Sauðárkróki og þeir starfsmenn sem að vilja geta unnið heiman og frá sér. Það skiptir okkur í rauninni engu máli hvar við sitjum en við tökum ekki við þá gestum á skrifstofanar en erum til þjónustu reiðbúin í gegnum síma og gegnum tölvu og fjarfundi og það allt saman. En ég, hvaða hópar sýnist þér vera viðkvæmastir sem að sérstaklega þarf að huga að, ekki bara hérna heldur land allt? Bara það er almennt eins og hefur komið fram, það eru hóparnir sem eru með eitthvað undirliggjandi, það er eldra fólkið okkar og það eru þetta líka fólk sem þarf mikla þjónustu, eins og fatlað fólk, þannig að það eru svona þessir hópar sem þurfum að huga sérstaklega að. En svona það góða í þessu að þetta verður yfir staðið því svona vanbráðar? Já, við skulum vona það, og við skulum vona það að skaðin verði í algjöru lágmarki. En það er allavega hugun harmi gegn að sjá kerfin okkar er að virka. Íbúar eru að fara að tilmælum sem er náttúrulega mjög mikilvægt. Þannig að við stöndum öll saman í þessu íbúar á Norðurlandi vestra eins og öðru sem hér yfir ríður.